Mesdames, Messieurs, auditeurs, auditrices de nos émissions, mes amis de notre chaîne Pisco Entertainment, bonjour, bon après-midi, bonsoir, bivanye naho ushoboye kumviriza kino kiganiro. Nkuko vyama watunganiriza ibiganiro bica kuri no chaîne yacu ya Pisco Entertainment ni psychologue. Uyu munsi twabateguriye ikiganiro kidasanzwe. Ikiganiro kivuga ku mateka y'umuperezida w'igihugu kimwe ca Afrika, uwo nawe si uwundi akaba yitwa Captain Ibrahim Traoré. Rero muri kino kiganiro muraza kumva amateka yiwe kuva mu buto bwiwe aho yaciye. Turaza kumenya amazina yiwe bwite, turaza kumenya imyaka afise aho yavukiye, turaza kumenya byinshi bitandukanye. Mbega Captain Ibrahim Traoré ninde? Yamaze iki? Ku myaka amaze gutwara igihugu ciwe afatwa nkande? Ni mukanya mubandanye mudukurikira. Ku bantu bataragira subscribe kuri ino chaîne, musabwe kugira subscribe, mupartage, muhereze n'abagenzi banyu kugira ngo nabo bazohore baza barakurikira ibiganiro byacu. Ni mukanya reka tumira amate gatoya, turagarutse tubabwire mbega Ibrahim Traoré ninde. Ndasubiye kubaramutsa, sangwe ikaze mu kiganiro kivuga ku mateka y'ubuto n'ubuzima bwa Captain Ibrahim Traoré. Mbega Captain Ibrahim Traoré ninde? Ku mazina yiwe bamwise yitwa Ibrahim Traoré. Yavutse ku igenekerezo rya 14 ukwezi kwa gatatu umwaka w'igihumbi kimwe amajana 988. Yavukiye Bondokoi mu ntara ya Boucle di Mahoun, Burkina Faso. Yize kaminuza ya Ouagadougou aho yize ibijanye n'ubuhinga bw'amabuye y'agaciro geology. Yinjiye mu gisirikare ca Burkina Faso aho yagiye adozwa ipete kugeza agize ipete rya kapiteni. Mbega kapiteni yafashe ubutegetsi ryari? Captain Ibrahim Traoré yafashe ubutegetsi kuwa 30 umwaka w'ibihumbi 2022. Traoré niwe yararongoye ihirikwa ry'ubutegetsi ry'uwarari perezida w'ico gihe ariwe Paul-Henri Sandaogo Damiba. Yatangaje ko impamvu yihirikwa ari ukunanirwa guhangana n'ibibazo by'umutekano muke n'iterabwoba ryari rimaze gufata igice kinini cy'igihugu. Yabaye perezida wa mbere akiri muto wa Afrika, aho yafashe ubutegetsi afise imyaka 34. Mbega nibihe perezida Ibrahim Traoré yoba yarakoze kuva ashitse ku butegetsi? Imbere ya byose perezida Ibrahim Traoré yanse kwakira imfashanyo ziva ku muryango mpuzamahanga, ku muryango mpuzamakungu w'imari n'ikigega c'isi World Bank, avuga ko Afrika ikwiye kwigenga mu by'ubutunzi. Kuva ashitse yarishuye amadeni y'imbere mu gihugu atuma ubutunzi bw'igihugu busubira ku murongo. Mu gihe ciwe ca GDP ya Burkina Faso yarahagurutse, no kuvuga yarazamutse iva kuri miliyaridi 18 n'ibice 8 ishika kuri miliyaridi 22 n'igice kimwe. Ibrahim Traoré yaratanze ibikoresho birimo amatracteri 400
amamashini y'amashirahamwe amajana 239, amapompo amajana 710 n'amamoto ashika ku majana 718 ku bantu bafise amashirahamwe. Umusaruro w'ibiterwa canke w'ivyimburwa nk'itomati, umuceri, amahonda ariyo masaka wariyongeye hagati y'imyaka y'ibihumbi 2022 n'umwaka w'ibihumbi 2024. Yubatse inganda zibiri zitunganya itomati n'uruganda rwa kabiri rutunganya ipama, bigamije kongera agaciro ku mwimbu w'iterambere mu gihugu ca Burkina Faso. Kapiteni Traore yatanguye kubaka ibitaro binini kurusha ibindi muri Afrika y'uburengerazuba, bizofasha mu buvuzi bw'iterambere ry'igihugu. Kapiteni Ibrahim Traore, ikibuga c'indege ca Ouagadougou Donsen kiriko kirubakwa, kizokwakira ingenzi zishika ku miliyoni buri mwaka. Ku ntwaro ya Ibrahim Traore amabarabara menshi yarasanuwe, ayandi yubakwa gushasha, hanagamijwe korosha ubwikorezi bw'itumatumanako. Ku ntwaro yiwe yagabanije imishahara y'abaminisitiri n'abadepite ku rugero rw'ibice 30%, anaduza imishahara y'abakozi ba leta ku rugero rugera ku bice 50%. Ibrahim Traore yategetse ko abacamanza bambara inyambaro y'igihugu ciwe, aho kwambara iyo bahora bambara iy'Abongereza, kandi yateje imbere inyambaro ya fasodan fani mu mashure. Muri politike mpuzamakungu yarirukanye ingabo z'Ubufaransa, ahagarika ibikorwa vyabo vya gisirikare, ndetse anabuza ibinyamakuru vyabo gukorera mu gihugu ca Burkina Faso. Ibrahim Traore yasinye amasezerano n'Uburusiya mu bijanye n'inguvu za kirimbuzi n'ubufatanye mu vya gisirikare. Kapiteni Ibrahim Traore yashinze Alliance des États du Sahel hamwe na Mali na Niger, ihuriro rigamije kwigenga no kwirinda kwivanga kwa mahanga. Reka ikiganiro cacu tukigarukirize ngaha. Ivyo ni bike muri byinshi Ibrahim Traore amaze kurangura kuva ageze ku butegetsi bw'igihugu ca Burkina Faso. Jene nabateguriye kino kiganiro nkuko vyama ni psychologue. Chene yacu ni Pisco Entertainment and Media. Ukaba utaragira subscribe canke s'abone, usabwe kugira subscribe, ufyonde no kukazogera, uce ufyonda ahanditse all canke toute notification, kugira ngo uzohore uza urabona ibiganiro vyacu twabashikirije kuri ino chaîne yacu ya Pisco Entertainment. Usabwe kandi kugira like, ugire na commentaire, hanyuma upartage ubihe abagenzi bawe kugira ngo nabo bazohore baza barakurikirana ino chaîne yacu ya Pisco Entertainment and Media, nabo ntibazoze baracikwa amakuru ya rondewe na jewe psychologue. Ndabibutsa kandi ko abantu mumaze kugira subscribe mukurikirana ibiganiro nza ndabahereza, muraba agaciro nkuko namye ndabivuga, ndabakurira inkofero, ni mwebwe mfise ku mutima. God bless you all. Thank you.